Nazdar lidi, vítejte u dalšího videa Autoklempíř Brandýs. V dnešním videu uvidíte Forda, budu tady vytahovat tenhle ten roh a nárazník se bude upravovat, protože byl prasklej. Takže to uvidíte v dnešním videu, hezky se usaďte a vychutnejte si tohle video. Tak, další ťukanec. Takhle to je celý tenhle roh. Je probouraný, je narvaný tady do kufru. No a tadyhle je roztrhaný vlastně nárazník. Tady, všude, takhle je rozkříplej, protože to jde i dolů. Jo, vzal sloupek, takže teď se budeme snažit a díky tomu to vyskočilo i tady. Jo, protože ten nárazník, tady to vidíte tu hranu. Nárazník je celý tam. Mrzklý. I když možná ne. No, uvidíme, až tu hranu srovnáme, tak co to udělá. Tak to teďka odstrojím. Sundám nárazník a mrkneme se pod to, jak to tam vypadá. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I'll make it look like I'm losing.
I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I'm just lost to feel. I need time to heal. I can't steer the wheel, cause this drive to kill, and it gives me chills. A nice road it feels. I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Hotovka. Na to, že jsem to bral podle voka, tak se odstín docela poved. Je trošku jiný, trošku, ale ani kloudně nevidím, kde je ten přechod. Oblázněný tady možná. No, takže se to docela i povedlo. Krásně. Máme nastříkáno, na to, že jsem to stříkal sprejem a venku. Tak, nádhera. No, já si myslím, že na moje poměry dobrý. No, nalakovaný to mám hezky. Samozřejmě jsem zavářil i ten nárazník, jenže jak prostě dlouho jsem nedělal to, takže jsem zapomněl si ho spasovat ještě než to nalakuju. Jo, stříkl jsem ho a tak. A teď samozřejmě mi nesedí. Jo, když to tadyhle namáčknu, tak jak by to mělo být, tak prostě furt tam je mezera jako prase. Takže ho budu muset znova nahřát, navohejbat tak, jak potřebuju, a pak teprve ho tam vrátit. Úplně se na to těším. Je znova odvrtat ty nejtky, tu výstuhu, dopasovat ho, výstuhu přihnout a znova a lépe. No tak už si myslím, že to vypadá líp. Ta mezera ještě tadyhle jako by to chtělo, ale na to, jak to bylo zmuchlaný, tak si myslím, že dobré. Tady mezera dobrá, u kufru. Barva na to, že to bylo ve spreji a bral jsem to podle voka, tak odstín docela taky sedl. Takže já jsem spokojen, doufám, že bude i majitel. Tak tohle bylo video s Fordem, jak jsem vytahoval
pravý zadní roh. Doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, napište dolů do komentů nebo dejte like. A pokud se koukáte na moje videa poprvé, budu rád, když se k nám přidáte a vlevo dole dáte odběr a taky budu rád, když se kouknete na další moje videa, ať se oprav karoserií nebo výrobků z kovu a dřeva. U dalšího videa se na vás budu těšit. Čau.